neli video kelang lapen karju atum aphan an neli Hemphu Jisu Khristo amen pen kardom pajirlo, kardom. Pini neli nanglitum pen kiripo lapen Lazarus alamjir pensi chethan ponji. La kiripo lapen Lazarus alamjir ke ilitum Hemphu Jisu si ilitum aphan nangthan ponlo. Nanglitum dak Bible along Luke angdengpi 16 angdengso 19 pen 31 an lang pon tame. Lasi dak Jisu pulo, inut akiripo dolo. La kiripo pu kipudam ke keplangpik amonit aphansi kipudam. Lasi la kiripo ke keplangpik apotsi ador kesopik apesi chipindenglo, lapen ador kesopik a-ansi cholo. Lasonsi Jisu pulo. Bonta Lazarus abang ke inut keboidet lapen kedukdet abanglo, lapen abang bithe bitha ta areng amek saide. Lapen kiripo atebul arum an chore kapachodunji aphansi Lazarus aphan ke kiripo ahem anghap athengno bidam koklo. Lapen methan atum ta vangsi areng amek chonglek prelo. Lapen aphi Lazarus thilotlo, lapen sining apherangke atum vangsi Lazarus aphan Abraham adung bidamlo. Aphi kiripo ta thilotlo lapen pipdetlo. Lapen kiripo aphan ke ha norokot ameherang varchorlo. Hadak sungpiksi angsong anat langlo. Lapen Abraham lapen adung Lazarus aphan theklonglo. Lapen kiripo hangsersi pulo, "Opo Abraham, opo Abraham, nephan ijinso ra Lazarus ari chimun ihong pen lang panim ra ne de kapachamji le nangtoitha. Pima ne labangso ame ade angkang along sungpiklo." Lasonsi kiripo abang pulo. Bonta Abraham pulo, "Chematha thutha po, nang ke kereng bom ahut kadokave kemesen amar an longlo. Bonta Lazarus ke khei-no amar an longlo. Bonta non alang ke dak aning arong chipilo, lapen nang ke sungpiklo. Lapen anparta netum lapen nangtum adak herangpi bitanglo. Lapen ajok nangtum along kekapji aning kehang atum kap un-e. Lapen hadak pen netum along ta kap un-e." Ansi kiripo pulo. "Tangte po Abraham, ne choningrilo, Lazarus aphan nepo ahem toitha. Hadak ne korte bangpho dolang. Halatum labangso kesungpik adim kevangvedetji aphan alangliphan toi ra halatum aphan jasemet le than papare damtha." Bonta Abraham pulo, "Nang korte atum aphan kapachere toiji aphan Moses lapen montri atum ta dolo. Nang korte atum halatum kethan alam paparjunang." Bonta kiripo abang thakdunlo, "La-an vet ke chokchelang po Abraham. Bonta kethitang atum angbong pen inut abang halatum along damlote, halatum apap heihei pen aning chiruiji." Bonta Abraham pulo, "Latum jongsi Moses lapen montri atum alam arjuje tangte, kethitang atum angbong pen inut thur seta halatum aphan pakroi thekthe." Lasi laso atomo pen Jisu ilitum aphan nangkapachini ke lahelo. Non apor kedo ako le nangning chiruidunnon. Mo apor damjui aphi ke nangning chiruipo, ne pap klemklemlo pusita nangphan apor nangpipelo. Laso atomo along sitame ilitum chinilo. Kiripo ko-anlo ne choningrilo, bonta choningri naklo, apor pipedetlo. Pima alang pirthe kedo-un ahut Arnam alam arjuje, Arnam aphan kroikre, poisa tangka pensi aning cheparong, lapen keduk kelak heme jangre atum aphan ta kangjinso ave. Aning kehang alingsi alang klemlo, lasi kiripo ke meherang dam nangkoklo. Lasi ilitum sitame laso pirthe kedo-un ahut jongsi ning chiruidunde, Arnam alam arjuje lapen kroidunde pulote, mo apor damjui aphi ke ale avelo. Lasi Jisu pulo, John angdengpi 15 angdengso 22 along, "Ne vangvedet ra halatum aphan lahei hei alam thanthedet asonte, halatum apap adai avedetji apotlo. Bonta non ke netum keklem akam heihei ke paplo puke netum chinine pu halatum kipuji atovar avelo." Lasonsi Jisu pulo. Lasi mo ilitum pap puke nelitum chininedetsi klemdetlo pu kachethakdunji atovar avelo. Pima Jisu ilitum aphan norokot ameherang kedam nangnedetji aphansi pap pen kejokji atovar ke nangthanlaplo. Anparke ilitum kroidunji ma mate kroidunde ma anchotlo. Lapen Jisu sining kachedam un ahut sitame hukum pitekangsi pulo. Nanglitum Bible langdam tame, Mark angdengpi 16 angdengso 15 pen 16 an. Alangli halatum aphan pulo, pirthe adang damra kadokave amonit aphan birta keme thandamnon. Kekroi ra baptism ke-en abang aling jokji, bonta kekroikre abang aling aphan ado padoji. Lasonsi Jisu pulo. Lasi la Jisu ahukum kipi atengsi Jisu asangho atum pirthe adang birta keme pachethangponlo lapen thanponlo. Ahaki ke ilitum helo, ilitum Israel adet le kedo kali, sitame pini ilitum Jisu abirta keme arjulonglo lapen chethanlonglo. Lasi non laso pirthe along langdamlote Jisu aphan kachinine atum ke avelo tahai. Bonta Jisu aphan chini sita kekroikre atumsi ke-onglang. Lasi Jisu pulo, kekroi atum ke jokji, bonta kekroikre abang aling aphan ke ado padoji. Lasi kekroi atum aphan ke pajokji pusi pulo, lapen kekroikre atum an ke norokot meherangsi dam nangkokpo. Lake nele kaningje thap lapen kesoi thap alam kali. Nanglitum dak Bible along langdam tame, Kapaklang angdengpi 21 angdengso 8 along. Dak pulo, bonta kapherejo atum, kekroi kave atum, kachepangthirthe atum, pran ke-en atum, baisa keklem atum, maya kanghoi atum, kumlin aphan kardom atum, lapen kachobe atum an aphan ke hala me lapen meplum pen kekar-ang atalo along var-etpo. Lahelo batai hini aphong akithilo. Lasi haladak meherang jangchok aphi ke nening chiruipo pusitame ale avelo. Pima haladak ke kadia avelo. Lasi Jisu ilitum aphan kiripo lapen Lazarus alamjir pen nangthanlo lapen nangpachinilo. Kiripo ko-anlone choningrilo, bonta choningri naklo, ale avedetlo. Lasi kiripo ason meherangsi kedamji ma, mate Lazarus ason siningsi kedunji? Lasi Jisu ilitum aphan nangpachongvai toilo. Pima kachongvaiji ajakong ke Jisu ilitum aphan nangpi-etlo. Lasi Jisu ke adaito avelo. Ilitum ining kehang aling pen chongvai longlo. Lasi mo jongsi meherang jangchoklote, Jisu along ilitum choningri sitame, Jisu ke nangning kehang pensi nangke kedamlo kepo pu pen anparke ajat ta nangthakthelo. Lasi non apor kedo ahutsi matha parsik nangji, mo apor damjui aphi ke ale avelo. Lasi pini kiripo lapen Lazarus atomo pen ke la-ansi neli nanglitum pen chethanpon chotlo. Kethan lapen karju atum aphan an Arnam ahirjume padonang. Amen.